Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 5 tarík Septembor, 2024, bicíbbaror hóborot istekbal gorá zar onorá biyaggúlunore. Aijjar hóbor loi onorár fúañti así añí Jomil. Foóila cúrut sai aijjar Aviation hóboror surhí ókkol. Foktu cóoror Rohingya Musolman rifuzi kemp asanot dabai ar kúra fatiri fúrai giyói. Rohingya ókkolore wafes dibar babute Bangladece Mog bagilloi zugazug gorér. Mog bagiye loraittu basi asé dé Rohingya ókkolore Bangladecot aitó nodi fara fara komiti banai miting gorér. Bangladecor Cox's Bazar rifuzi kemot noya aiccé dé Rohingya ókkol mockilor hálotot. Boidecor hóboror surhí. Gozat Israilor lorair zoriya 24 gónthar bútore 33 zon mori giyói, morar gona 40,800-or beci ói giyé. Hóboror húlasa. Arkan Foktu cóoror elakat Rohingya Musolman rifuzi ókkol táke dé kemp asanot dabai ocút nai ar kúra fo fúrai zonor zoriya tin borator dui borat maincóttu wáca táka forer ar ek borat un báñga sóil kúñt háiyore táker bóli kemor Rohingya ókkole hoiyé dé zana giyé. Kemp asan íin óilde Sangtamo, Kiring Niprang, Annong Rue, 1 lombor Ngacueng, 2 lombor Ngacueng. E fañsán kemot mazé 30,000-or uore manúic táke bóli nam nofaibar corot loiyóre 50 bosóror uoror boicwala kemor zimmadar ekzone hoiyé dé zana giyé. Dabai ocútor honó zu notákone gura fuain, burá manúic ar hámil maiyafuain ókkol muúsomi biyaram, lamani biyaram, naksir biyaram loi beci mosibotot bóli kemor zimmadar ókkolor torfóttu zana giyé. Atongmadi Mog bagi ar zalem militerir dormiyanot mazé ehón solodde lorai íba cúru óibar age WFP tonzime mace mace borabor hánar raconor modot ókkol goríto ar oinno dec boideci tonzim ókkole yó sehétor babute saásita ar dabai ocútor thík mote modot goríto. Montor ehónor hálotot WFP tonzim só insaniyoti modotor mutallek dec boideci tonzim ókkolor ham aikkabot solileyó Foktu cóorot ai modot gorí nofaronor zoriya age nam dóri hoó giyé dé Foktu cóoror rifuzi kemp íinor Rohingya Musolman ókkol beci dukkót fori giyé dé etolla Rohingya baf báiyain só fura duniyair maincór hañsé modotor aros gorédde zana giyé. Rohingya ókkol wafes férot dibar babute mocuwara gorí juaf tuaibólla Arkanor elaka sóoli raikké dé Mog bagilloi zugazug goríbar rasta kúla asé bóli Bangladecor boidecor uzire hoiyé. Bormar Arkanot lorai ói fítino 8000 Rohingya Bangladecot góille goi bóli Bangladecor boidecor uzire mongolbar din hoiyé. Rohingyar babute Bangladecor hókumote mocuwara goríbar asé bóli Bangladecor boidecor uzire hóboror midiya ókkolot hoiyé dé zana giyé. Aró hoiyé dé Rohingya ókkol mula hári niyoli aiyé dé Rohingya ókkolore sára nodibar fáisela óiye bóli boidecor uzir Mastor Touhid Husene hoiyé dé zana giyé. Zulum háiya Rohingya ókkolore abaró insaniyoti hámdordi loi sára dibar cókti ar taakot nái bóli boidecor uzire hoiyé dé zana giyé. Címare bondó gorí rakí Rohingya ókkol ar góli nofare fán mana goijjé. Aiyé dé hítarare wafes dibolla kucíc gorér. Arkanot bec híssa elaka ókkolot atongmadi Mog bagiye kobza goijjé ar Mog bagi loi zugazug goríbar rasta kúla asé bóli Mastor Touhid Husene hoiyé. Arkanor Busidong táke dé Rohingya ókkolore Mog bagir andare cóñço cóñço komiti ókkol baní diyé dé zana giyé. Rohingya ókkol fonná foijjé dé hoicca fuain ókkolore hamot loibar asé hoiyé dé zana giyé. Añárar Rohingya Musolman ókkol loraittu basi asé dé fara ókkolot ar toitta kemot táke dé hítaralloi atongmadi Mog bagi ókkole foittó din miting goródde asé. Ehón Rohingya ókkol decór bútore basi asé dé hítararé Bangladecót nuaibólla mana goijjé. Kessú lagibár tákile Mog bagir hañsé zanaitó hoiyé. Aró hoiyé dé Mog bagittú honó zaát forók nái, beggún ek dhoilla buli hoiyé. Aró hoiyé dé laráir hálotot hoddin sófor gorí tuáñrattú toitta kemot táka foribó. Larái nizam óile nizor górot wafes zaigói faribá buli hoiyé. Mongdur uttore Sórfedde bilor kemor ekzon Ruáinggaye hoiyé dé endilla hotá fúni bicí kúci laiggé, kintu biccác gorón bicí muckil óiye buli hoiyé dé zana giyé. Uttor Arkanor laráittú basi Bangladecór Koksbazar rifuzi kemot noiya aiccé dé Ruáingga ókkol hána fina ar táka loiyóre bicí muckilor hálotot asé buli zana giyé. Muhámmod Saberor góruwalir 11 zon manúic Arkanor Mondur atokbadi Mog bagir zulúm ottasaror zoriya Koksbazar rifuzi kem 26or mazé Ogos macór 5 taríkor din aái baade 2017 conot mazé aiccé dé hítarar egana Jomil Ahámmodor górot mazé táker. Jomil Ahámmodor góruwalir háñt zon manúic loiyóre duní góruwali milai 18 zon manúic loi tákite ar háite loite bicí muckil óiye buli hoiyé dé zana giyé. Aró endilla becá-becí duk fadde góruwali ókkol Bangladecór kemot asé buli hoiyé. Koumi somagar ejensiye hítararé honó modot gorédde nái. Nizor egana gucthíre ehón nize rakíte bicí tokolif óiye buli kemot asé dé Ruáingga ókkole hoiyé dé zana giyé. Aró kemot nizor fet basaibólla honó mikká zaiyóre ham horos goríbar cúzuk nái. Bangladecór hókumotor riport mozin 8000 Ruáingga Ogos macór 5 taríkot mazé Bangladecót aiccé dé zana giyé. Boidecór hóbor. Folostinor Gozat cóorór hañsat mazé Israeli laráir zoriya 24 gónthar bútore 33 zon mori giyói dé zana giyé. Morar gona 40,800ttú aró bicí ói aiyér. Ar zohóm óiye dé 94,291 zon óiye buli sehétor elac gorédde edaraye Septhembor macór 3 taríkor din hoiyé dé zana giyé. Israeli fouze goto 24 gónthar bútore zákkuwa tinbar hámela gorí Folostini góruwalittú 33 zon mori giyói, 57 zon zohóm óiye. Becá-becí manúic ókkol gór duar báñgi fori híinor tole ar rastar uore bon hái giyói dé asé buli hóbor mozin zana giyé. Hamas ar Israele 11 mac lóti larái gorónor zoriya cóorór hañsat manúic ókkolóttu hána fina, sáf faní, dabai ocút ókkol bon hái zaigiyóre muckilor zindigi gorá forer buli hoiyé. Duniyair hókkor bisar gorédde kort ICC ye hoiyé dé, Israele Gozar doóin Rofát mazé manúic ókkol marar karwai solaiyé dé, zeçé 1 miliyonor bicí Folostini ókkol mozlum boni Israelottú jenosaidor acámi bana foijjé buli hoiyé. Aijjar hás hóbor óiye dé eddúr, ar bícon soóya ar fúnoya beggúnore cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.